Yusuf Abdullah Kalam Tayyib wa Syahdi Muhammad Fashful Anwar bin Haji Ismail wa arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummahatina wa dhawil huquqi alaina wa ikhwanina al-muslimina wal muslimat anna Allah ta'ala karimul mannan الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى كل من هو بسبب صالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب وبدل الآمنين ودر الزاهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه di antara sifat yang wajib bagi zat Allah Ta'ala dan kita wajib membenarkannya yaitu basar. Artinya melihat, maka mustahil buta. Dalilnya firman Allah Ta'ala wallahu basirun bima ta'malun. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tiada lagi memperbuat maksiat sebab Tuhannya yaitu Allah amat melihat akan segala perbuatan-perbuatannya adanya jua. Sesudah orang Islam balik berakal bini-bini laki-laki meyakinkan Allah bersifat basar dengan dalilnya wallahu bima ta'malun, supaya sempurna ma'rifatnya di sifat basar itu hampir mengerja segala maksiat karena malu dan sifat kalihatan oleh Tuhannya. Maksud kalihatan Tuhan dibalasnya sama lawan kadangaran Tuhan dibalasnya juga. Matinya di dalam tafsir Jalalain itu apabila ada masalah Tuhan melihat mendengar lalu aja sambungannya fayujazihim, artinya Allah membalas. Bukan hanya mengetahui aja, bukan hanya mendengar aja, bukan hanya melihat aja, maksudnya membalas. Jadi kalau perbuatan yang maksiat masih dikerja walaupun satu, baik maksiat yang di dalam hati yang saling banyakkan maupun maksiat yang di anggota luar yang kurang banyaknya. Sedangkan maksiat luar yang sedikit saja sudah banyak yang kada tahu lalu terlanggar, apalagi maksiat dalam hati yang beberapa lipat ganda banyaknya dari maksiat yang di luar. Magimnya banyak yang jahil, lalu dikira itu bukan maksiat padahal maksiat. Jadi sadar orang itu meninggalkan akan maksiat didasari karena Tuhannya bersifat mengetahui, mendengari dan melihati. Atas dasar tiga sifat ini dia takut kepada Allah mengerjakan dosa tadi, namanya imtithal. Bukan meninggalkan maksiat karena habis duit, bukan meninggal maksiat karena takut penjara,
bukan meninggalkan maksiat karena jabatan dicopot orang. Ada kalau manusianya kayak itu, amun aku KKN diampiri orangnya. Jadi dasarnya meninggalkan korupsi itu karena takut jabatan dipacul orang, bukan karena Allah, bukan karena Tuhan yang mengetahui, Tuhan melihati dan mendengari, maka percuma pekerjaan itu. Nang ada artinya dasarnya lillahi ta'ala. Macam apa hendak lillahi ta'ala? Lamun sifat 20 limbahanu ingat, limbahanu pada ingat. Lamun sudah diguyang sifat 20 siang malam, jangan ampe-ampe mengguyang sifat 20 siang dan malam. Insya Allah Bapak pas. Wujud apabila diguyang, kada mau lupa lagi lawan Tuhan. Kidam apabila diguyang, kada sakit lagi hati karena syukur. Bahwa kalau diguyang terus, diingatkan terus, maka besangu mati. Sebab nang bapa Tuhan kita cagarnya hancur mati, basangu sangu hancur. Urang hendak pensiun gini, mencari gawian supaya waktu pensiun jangan susah. Padahal belum tentu waktunya sampai umurnya kapan pensiun situ. Masih NPP kan harusnya. NPP. Artinya hendak pensiun itu sudah menyiapkan persiapan pada hulu. Ada gampangan supaya bisi sekurang-kurangnya 2 buah. Mintuk apa ini sekda sekretaris gubernur. Kan kakijang pesan hari Ahad kena mengaji. Disiapakan bakawan non wali kota kena. Dimapa supaya bisi motor sebuah sorong tukang. Padahal umur belum tentu sampai ke masa pensiun. Nah, kalau mati itu banyak terjadi mendadak. Apalagi Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang sahih. Di akhir zaman, hendak tahu akhir zaman tahu. Nabinya kan dulu nabi apa? Nabi Muhammad, nabi akhir zaman. Jadi berarti mulai nabi udah akhir zaman namanya. Berapa nabi wafat pada tahunnya? Lawas salah. Nah, jadi kita ini berada di akhir sama sekali sudah. Ya kalau umpamanya waktu sekarang sudah waktu pukul 6 sudah. Tinggal lagi 15 menit maghrib. Kada lawas lagi ada kemungkinan perang nuklir yang disebutkan adalah perang dunia ketiga, garis mereng boleh jadi kiamat. Nah, masing-masingnya sudah bisa benda mencegar diulah nuklir. Nah, baikkan supaya harat kurang sombong takabur. Nang lain kada boleh bisi nuklir, inya aja nang bisi rudal saling banyakan. Siapa? Yahudi, Amerika. Kalau inya bisi rudal macam-macam, ramai aja.
bikin kada pada menagur bah sudah Korea lawan si Saddam Hussein lo hamok palina ya rupanya siapa anak inya aja nang bisik nang lain kada boleh ada nang lain bisik karena kalau balawan inya nya takutan muha babanaran dasar kafir babanaran kafir nang kana ingat nalo kita doakan saban malam mudahan musnah orang-orang yang memusuhi Islam itu musnah nyaman pada bisi musuh daripada ada pada gampangan bisi musuh beganangan musiah tapi kalau musuhnya sudah musnah ada apa-apa lagi ada tinggal bersyukur lagi kayak Indonesia merdeka kalau bersyukur benar ya lagi adalah membahas merdeka masing-masing berebut kursi kurang bersyukur lawan Tuhan menghendak duduk di kursi belakang pun ada kursi yang buruk ada umur benar kita sudah ulang ke marabutakan dunia sampai rugiakan orang banyak banang kapal itu tapal situ, tapal sini, tapal sini. Itu ngarannya kenceng bungkas. Betapal. La'anallahu rasya wal murtasyid. Allah melaknat mengutuk sinang manapal dan nang manarima tapalan. Apalagi tapalan itu dialih ngarannya ditasniahi. Ngaran tapalan itu hibah, ngaran sogok itu sodakoh sunnah. Obah-obahnya jadi manusia nang bunga mendengar hibah boleh aja artinya. Mendengar sedekah sunat banyak menggawi. Jangankan dipadahkan sunat makruh aja kada namun sogok apa itu hukumnya haram tadinya ada sunat apa masih bungol benar madahkan ada nam hibah suratnya surat hibah padahal korupsi timbul sudah di akhir zaman nang kaya itu nang selamat orang nang diberi Tuhan ilmu manfaat itu aja biar keturunan siapa biar bini-bini biar anak-anak lamun ada ilmu nang manfaat inya mencegah daripada perbuatan nang maksiat itu seperti yakin Tuhan bersifat ilmu dan bersifat sama dan bersifat basar ilmu takut mengerja maksiat karena ketahuan Tuhan sama takut bapander nang haram karena kadang-kadang Tuhan ini bapander nang dusta dianggap di Quran 30 juz di atas kepala demi Allah saya bersumpah ya bahwa saya akan melaksanakan jabatan saya sebagaimana yang dimaksudkan oleh rakyat umpamanya yaitu bersungguh-sungguh mensejahterakan rakyat walaupun saya susah dan tidak akan menerima tapal sogok dan lain-lainnya berupa apapun dan siapapun lamun sedikit. Anak halus segini, apalagi mahasiswa sudah tahu benar gawiannya negara itu. Karena anak yang ke sekolah itu tahu, apalagi mahasiswa. Dasar ada pemalu, ada penyupan. Saban bulan, saparanakan
diongkosi rakyat. Kenapa sombong? Ingatakan nang ada ini nang mengirimi pajak saben bulan jadi seorang kawan makan minum sarumahan. Yugim kina maaf pajak kayaknya ampun satrat. Mengatakan kalau seorang tadi baru makani orang tak dapat karena memberi makani bahas ada pemangkat muha supan malu nahap sarumahan madakan benar supaya nang jangan sampai nang kada ingat di diri itu supaya sepaneng tadi turunakan mennya ketinggian bana kan keapian ya kan. Berjanji kalau semalam kitab ini Jasidin pertama menyuruh kita berterima kasih lawan Tuhan. Hasil Tuhan melengkapi segala nikmat. Maksudnya kenyamanan. Siapa pandai bersyukur, maka Tuhan melengkapkan segala nikmat kepada orang itu. Karena anak halus bini-bini pulang pandai menyukur nikmat Tuhan, lengkap nikmat lawan si kadanak itu. Kurang Tuhan, hanya lekan anak, kada menyukuri nikmat Tuhan, sangsara hidupnya. Beda antara orang syukur dengan kafir nikmat. Beda. Apalagi nang rumah sudah bisi, kendaraan bisi, bini bisi, anak bisi, haji sudah. Ya tak ada bersyukur lawan Tuhan. Tang pina kalu saja, tang pina kuling-kuling kepala aja, tang pina cecerecet montong aja. Jadi ujar nang bisi rumah sewaan, ujar nang bisi beca sewaan, bingung aja, mikirkan susuan itu. Ada kita beca menyewa, Mbah Nuhanu rabah. Paling-paling kita ini kawan menukar lapar. Nang banyak berujung, nang berjual lapar. Sebab lapar itu kan 3 lipat. Jadi ujungannya 2. Betul. Menurang berjual ulin, banyak lagi ujung-ujungnya. Iyalah. Nah. Kada boleh menggundul hutan. Rupanya hutan itu ada juga istilah betul. Jadi kada boleh, jadi biarkan hutan itu gondrong. Jangan digundul-gundul. Tapi masih saja lagi ada. Bahano 11 buah. Napa itu namanya motor nenggana atau apa? Terak membawa ulin kan ada rupanya lagi-lagi nang menggundul utang nang jadi lulus. Kenapa? Karena itu jagaan lengah, tapi nang ianya kerja sama. Ada kanang sare kita keluar berakhir. Sebab Tuhan menulung nang bujur, kada mau pang Tuhan menulung nang bengkok. Tajua-jua sudah. Nang ada narkoba,
Lamun ada, apalagi ini kan pindah ibnu perjun karing. Ganja, lamun ada, kumpulkan semunyaannya sebagai tanda bukti sekibitin cukup. Banam langsung jadi habis. Amun diambil bukti sedikit, sisanya disimpan. Nah, cagarnya bocor kadang disimpan kita. Jadi bandar kadangnya tukang simpan itu membagi pulang ke lain. Atau tahu muat. Nang bisi 1 kilo 2 kilo tadi, batasnya buntus karena telur. Nang mengumpulkan beberapa kilo ini, berbagi kemana-mana umpamalah kawat ulak haji ganja langsung aja habis tangan. Ada orang kedapatan minuman keras olehan semotor langsung digiring lawan satum habis. Jangan ada 2 butir aja digiring, nang sisanya kasan tulak haji apa namanya, haji putau. Merasa bujur dah pender orang baturut, namun nang bapandar nang bujur ini disariki ngarannya sombong. Urang nang sombong itu mati kafir. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Takabur itu kada menerima nang bujur karena ditulis Tuhan kafir. Jadi tiap-tiap orang menang takabur, ya kan? Tandanya kada mau menerima nang bujur. Tiap-tiap nang kada terima nang bujur, maka orang itu kafir di dalam ilmu Tuhan. Maka natijahnya setiap orang sombong maka matinya kafir. Dalil apa wastakbara. Kenapa? Wa kana fi ilmillah minal kafirin. Menurut tafsir Jalalain. Jadi siapa aja apabila salah, ada yang menuduhakan, wajib tawadhu menurut. Jangan dipikirkan lima fajar kita pikirkan guru itu. Nang pina membuka rahasia kita. Di mapa kita pikirkan ya, supaya diugar saja. Nah, itu diugar kenapa pulang? Gampang aja mau ugar itu undang si Den. Bawa ke Istanbul, sampai di kesana pada Nur apa Antasan Senor, banyak kesana pada Antasan Senor, guru turun, mbak turun, buang ke sungai, karena jadi bini guru menghadangi, mudahan Abah Ikam datang membawakan telepon atau membawakan duriannya, musim durian tuan guru rajin saruan buliknya membawa Allah. Mudahan Abah Ikam membawakan jagung tuntong saruan sekalinya setahun tapi akan lagi di mana abahnya napa lamun nang bungkas harus kisahnya mengundang padahal mati. Ini terjadi pada zaman Rasulullah SAW. Maka orang di Yaman meminta kepada Rasulullah SAW, bukan di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Minta kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq guru nang melajari Quran 20 ribu.
Sayyidina Abu Bakar Siddiq mencariakan pakolah 26 hafaz Quran nang fasih bacaan dikirim ke Yaman 20. Begitu sampai di Yaman bukan dijadikan guru tapi dibunuh semuanya ke-20-nya. Maka disitulah berpikir Sayyidina Utsman bin Affan menulis Al-Quran tadi, menyusun. Terjadilah sebagaimana yang ada ini, Fatihah, kemudian surah apa? Baqarah, kemudian surah Al-Imran. Nah itulah terus itu asalnya pada ditulis disusun gara-gara 20 nang dibunuh oleh orang-orang nang kada 7. Nah riwayat ini tetap ada tulisannya kepada musuh-musuh Islam dilaksanakannya. Jadi mbahnya di bawahnya berjalan hilang. Dan kisah lagi. Turun Banaraja ke masjid jadi imam. Kada ada bapak ngawal. Dan ada bersenjata. Apa akibatnya? Mulai Rasulullah SAW dulu diundang dikiyau oleh bini-bini Yahudi. Tengah jalan Nabi berjalan, datang bini-bini, Muhammad, kita ke rumahan yuk, aku hendak memberikan jamuan. Nabi Muhammad di pembela orang menjamu terus datang aja, ayo jalan. Nabi itu dikenal sidin ketujuh memakan batang paha kambing di Banang. Mau kita sate lah tak? Sate kah? Hah? Atau sati kah? Hah? Sete siti. Dituntunnya Nabi hapun juga bah mengoyai ini sokot tuan guru dituntun bini-bini jam itu juga radar banjir keluar naik makan limbah makan, kunyah, Jibril turun. Ya Muhammad, ya Rasulullah, luak. Bahwasanya daging itu diracuninya oleh si bini-bini tadi. Maka Nabi meluak. Kada sempat makan. Bakasnya ada. Nah itulah Nabi Muhammad SAW wafat. Mun kita memandang sabab akalatni khair. Artinya bakas racun itu. Bakas racun. Matinya sidin kepanasan benar dada. Lalu dianu lawan apa? Kain di kompres lawan kain itu kepanasan. Bakasnya aja racun. Bukan bandanya, bakasnya aja. Nah, riwayat ini ada di dalam catatan musuh kita. Musuh kita merencanakan peracunan. Yang kedua merencanakan pembakaran. Yang ketiga rencana penggeseran ulama-ulama ke dalam penjara. Diulah-ulah kesalahan, dicari-cari kesalahan supaya masuk penjara, diseret ke penjara. Rencana memikirkan rencana, kita baca kitab lagi, ini banyak banget. Di antaranya aja
Baik. Matinya aku sudah menyampaikan kepada orang yang beragama Islam wajib memperjuangkan Islam. Apapun kerjanya dimanapun beradanya. Pegawai yang Islam sahjaku jadi pegawai memperjuangkan Islam. Itu niatnya. Orang mencari sahjaku berdagang memperjuangkan Islam dengan harta labihannya, artinya ujungan. Orang sekolah apabila berhasil, aku memperjuangkan Islam dengan ilmu yang berhasil. Semuanya bersatu niat. Ujar orang ini apa tak? Ada ngarannya bahasanya apa tak bupati? Orang ini apa ngarannya? Ndak namanya tambah misinya apa garang misi? Oh, misinya memperjuangkan akan duit salah memperjuangkan agama, itu misinya. Jadi apabila banyak pegawai yang Islam, maka agama Islam itu namanya kada pinggir. Di tengah-tengah mencungkung, saling nyaratan, saling ganalan. Karena semuanya nang sugih dengan duit, nang bapangkat dengan pangkatnya, nang jago dengan kajagawannya, nang kada bisi pangkat, kada bisi duit awalnya, ya nang jago Semarang tak. Kalau bawa ulah langgar, nang kemah pajagananya langgar, si kepajatuntung. Maka bapak masing-masing memperjuangkan Islam. Mulai bupati, ini ada bupatinya, memberi izin untuk maulah bangunan langgar dan kada kena rai pajak bangunan. Langgar mau dikenakan juga sedang sudah. Rumah Allah Ta'ala dikenakan pajak juga sedang sudah itu. Kemana hendak utang. Yang kedua, ini ada juga di belakang agraria. Memberi surat dan menghitung tanahnya mengukur 60 kali 60. Iya kan? Nah itu dari sini ke sini, dari sini ke sini, nah habis sudah itu agraria, izin bangunannya ada. Lah, nang sugihnya, ayo 60 kali 60 berapa meter? Hah? Berapa? Nah kata kawannya, ayo kasih lah mati-matiannya, matematikanya berapa? Berapa? Ya 3.600. Sudah 3.600 meter. Berapa semeternya? Kira-kira berapa ya di sini? Bupati kira-kira di sini berapa kira-kira? Harga anggaran pemerintah menanggaran orang kampung tak hendak semiliar bang semeter semeternya sebab para pengajian bang, para pelanggar jadi mahal. Jadi kalau abri masuk desa ya kalau itu ikut bekerja. Tuan guru masuk desa mahal, tanah punya harga. Berapa ya kira-kira bupati kira-kira ya 100 umpama. Nah 100 kali 6 kali berapa jadinya duitnya? Nah kalau dihitung lagi nah berapa kira-kira banyak itu jalan. Ayo salah kurang lebih banyak perjalanan. Nah, ujar sutuan nang berjual batu bara.
nang menutup semua harga tanahnya sekian. Baiklah. Jadi ujar Tuan Guru, makasih. Tuan gurunya Tuhan sedang ada bagi gila ini nyambat pintu besar terus. Terima kasih. Pisang babana, ampun amin. Kenapa? Sudah ada tanahnya. Kenapa lagi? Nah, kami nang bumbuhan perikanan, nang bajual iwak-iwakan, iwak paring, iwak gari laut, gari dapur, gari betanam, ya kan? Kami menyiapkan iwaknya dasar tukang begawi. Bah, dia tukang. Kita baiwak makan tayarnya. Mangkat tangan pulang. Kami ujar orang gambang barasnya. Nah ini paham kan? Ini kindairin kuat. Bah ujar tukang. Iya, kita makan baras marina. Siam unus lo marina po. Itu pang jadi siamnya marina. Aku bisa julak unus ada di gambar mati pang sudah. Sekali datanglah betuntun nonton kakak. Julak makin naik. Aku lawas pada melihat lagi mata aja sih. Ngaran sidin Yunus. Jadi di ngarane julak Unus. Sekalinya di Jambet itu ngarannya siam Unus. Nyaman dimasak satu nyaman kah ada apa-apa. Nah, baiklah. Angkat tangan pulang bubuhan asar. Apa? Ulun siap tukang masaknya. Nah, baiklah. Sambil merasai, nyerajin tukang masak itu berdulu makan. Merasai itu Pak. Ya. Angkat tangan pulang. Kami bubuhan peternak membari kambing 15 ekor. Bah, ujar tukang, mun kita maulah langgar di situ makan kambing juga. Nah, ujar bubuhan anu pulang makan tangan. Kami tukang karok selong, kami tukang anu kampung Melayu. Kami tukang kampung Keraton, kami tukang kampung Tunggul Putih, Tunggul Irang. Siap ya kerja. Jadi tukang-tukang batu, tukang-tukang kayu, semuanya begawi. Nah, ikan kaletokan pada-padanya membawa gergaji, tukul atau macam-macam. Kami pakunya, kami semennya, kami pasirnya. Ujar yang lain pulang, habis pengsurat dari ini. Kami umpat makannya. Handphone kenalan apabila sudah berserungan, aku datang. Ini anggota makannya aja ini. Mun kadang makan di apa? Buruk kambing. Lamun nang kaya ini perjuangan. Ikan membangun langgar sering gonoran itu kan ada kisah. Bahauk bahasa orang. Sini bahauk kah? Hah? Mun bahasa amun teh bahauk itu na perang. Nah, tahu ikan bawanyi. Kisahnya nak menukar apa nih? Tukar madu. Bahauk kita lah. Iya. Sekalinya pak madunya ipak penuanya.
Kenapa jadi bawanyi aja lah bau? Samaan ngaran bau kok ada wanyinya. Bau mah kita sini lain kalau bau itu sama-sama ya kalau sama-sama bagai umaraminya. Mendengar kisahnya nih ngaran kesatuan persatuan dijalin oleh TPRI. Sudah luar biasa umat Islam asal mau aja bersatu. Lamun samunyaannya Tuan Guru nukar tanahnya sidin Salongonan, nukar alkah sidin Salongonan, mbari makannya tukang pegawai sidin, mulahkan banyak tukang pegawai di dapur sidin. Ya Allah, jatuhan Guru ada lagi kan manusia yang lain. Nah ini nih, jadi setiap ada bangunan di situ nampak hasil daripada tulung batulung situ. Ada gampang. Hujan nang sekolah luar negeri pulang. Nah, aku maulah kan gambar bangunannya kena 30 buting. Nang mana nang rasa cocok. Jadi nyaman kalau ada mariteknya apa napa Wah, nah arsitek presiden tidak aku ingat teknya aja. Nah, itu arsiteknya itu agak bagus ya, mang dipandang, ya kan? Jisiko, boko, napa ujar Guru napa? Ulun nak pendek aja. Napa? Ulun nukarakan asinya dua. Nih. Bakal reja orangnya. Mun didengar suara tak ada duit pinggannya lah. So. Muallim pulang. Ada apa? Pak Kacil? Kami menukarkan lampu kayak istananya. Lampu kayak istana. Nyamannya. Ayo ikan. Tang pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa qurabbi wa hajar Guru. Apa kabar? Tolong tingkangnya. Sak semua anak. Ini si mingsang ini menukarkan tikarnya sebukuan itu mingsang aja. Mendilihat orangnya ada peduli sekalinya harap banyak banget. Nampaikan kada gampangan. Datang pulang mah hijau manguning lengkap lawan peluru. Kiai lima Pak hendak ada nang masang bom di sini, menang ada, nah entelnya ada. Itu nang keamanan menjagakan keamanannya Allahu Akbar. Walhamdulillah. Hujan nang hafal Quran bagus tajwid pulang, dapat TK pulang, korik terbaik. Ya kan? Tingkat 1 di Provinsi Kalsel. Kami rombongan yang sudah dapat ketel MTQ nomor 1 siap jadi imamnya bagilir. Jadi ada bataran bagiawan lagi. Ini imam sarang dikatok di rumah. Sekali bangun belum mandi udah jadi. Imam sudah tahu aja ditugaskan jadi imam maka digarap. Umpama kada mau itu kada mau. Ujar nang sugi pulang. Bro, apa?
Ulun menggaji imamnya kena lawan Bilalnya apa? Imamnya ulun banyak imam bari, Bilalnya ada sebab Bilalnya bujang. Maaf Allah. Jar Bilal nyamannya begawi di situ. Hanya mengangkat telinga aja sebelah. Dapat 750 sebulan. Ribu. Ujar imam bunda dapat 750 jiwa. Nah, sekali pada-padanya membuka amplop. Imam baikam ada yang sepesial mengurus nikah sama imam Bilal. Gokok aja, tak ada pula nang meirit. Ulun gula kopinya, aku kada pian. Mun didangan bepandal itulah kada berduit. Sekalinya bajual kopi lawan gula, ya jadi tak inom naik. Ujar haji meel pulang. Bah, ulun banyak sekumpulnya, nah itu lah. Ramai badar. Cuma kok bila sekumpul banyak sebuting jualan, seikong sebuting jual ni kada 5 membawa buah burik 4. Ramainya lah. Jangan situ guru. Malam sana ya ini ulun nang menasakakan sop daging, sop tulang kada mana. Jangan sikong malam Jumat kena ulun mukarakan rotenya. Mah. Jadi sebelum Jumat berbagi rote, sebelum malam senayan makan nasi. Ada tuh petugas masing-masing. Nang kaya itu perintah Islam wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dasarnya ilmu yang menimbulkan niat untuk membantu agama di masing-masing tugas dan gawiannya. Misinya aja lagi, tujuannya aja lagi untuk agama. Perbuatan yang salah itu ampihan sudah. Memang kita ini berataan AS. Tahukah AS? Bukan Amerika Serikat. Asalnya salah-salah. Itu asalnya salah-salah. Berataan aja asal itu salah. Ya kalau yang bagus-bagus bacaannya asalnya kenapa? A'udzubillah. A'udzubillahi minas syaitanir rajim. Alah taib yurab. Belum tentu lagi. Asalnya sekalinya bagus banget bacaan kayak Mesir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, baiklah. Awalam yarau anna Allah bahkan kalau sarana ya nek. Daur jalannya. Asalnya salah juga, mau belajar mau bagus. Jadi kita ingat asal. Ingat di asal, insya Allah nangarang kepala batundok. Asalnya seorang bungul. Mun kada ingat di asalnya, ingat nang wajah ini sudah jadi ulama besar, pas iblis likong sombong. Nang asalnya kada berduit, lalu sugih, ya Allah. Jakatnya pas. Nyamannya nyawa, nak minta jakat. Unda mencari duit ini halal haram, dah kumpulkan tawakah. Pada mau lagi dituduhkan kalian dan jakatnya kada mau lagi.
Amun samunyaan nang pengusaha, nah pangarannya teh bupati, nang pengusaha teh nah pangarannya Udin. Ya, apa? Nah Kaadin. Oh, iya. Nang ini samunyaan keluar 1/40 berapa persen? 2,5%. Ya Allah, laman 1 triliun berapa tak zakatnya dibagi 40? Ayo, 1 triliun itu berapa? Kalian tahu juga. M-nya berapa biji? Tuan? Nah, ada gampangan. Sampai balima nang bisi 1 triliun zakatnya tah. Ada gampang digampang. Diterima zakatnya oleh seseorang yang berhak, hanya pulang inya membagi kasan nafkah, kasan madrasah misalnya. Ya Allah, takajud madrasah nang asalnya buruk sekalinya jadi bangunan nang napa jorong ini tenang bagus karena namanya. Nah, panenen ujar guru usup panenen jangan usup. Nah iya, nah Pak Bupati ujar jangan. Nah permanen guru usup ingat nenen rupanya. Nah ini nih kamarnya. Coba zakatnya tadi nang 1 triliun bagi 40, pahamlah 1/3-nya aja pulang gasan pembangunan agama, nang 2/3-nya gasan pula warga. Nah susah. Setahun sekali aja, harus saban tahun, tapi bergilir. Kena nang sana pulang 10 hikung, kena niku pulang 10 hikung, banyak pamasugi. Sekali sorong aja zakatnya 1/3 juga, insya Allah bangunan agama, masya Allah. Jangan masjid Martapura aja, 10 masjid di Martapura sikap aja tontongnya. Apalagi nang tadi tukang berataan begawi sorong, ujar nang bisi duit, kita nang upah tukang saban hari tukang dibagi duit. Kadang itu berapa borongannya kang jatuhkan borongannya 0,5 M. Ayo babagawi seminggu belayar tukangnya duitnya habis. Kadang itu tak ya nang bangkrut raminya bagawi nang kaita. Maka dasar kayak itu perintah masing-masing aja lagi tugas merasa-rasakan sorong karena tugas di mana, nang karena tugas di imam ayo, nang tugas di bilal ayo, nang tugas di tikar ayo. Tikarnya ini nambah anu dijamur ya kalau digulung, diurai, disedot, rami tukang sunyi aja. Berataan tak ada jangan diisap. Ini napa? Kesian gulung tikar mangga. Napa lamun kadang menulahkan kopi. Dabau mencatok tikar kagak balima orangnya. Dabau mau ngurangin apa? Dabu napa lamun kadang manukarakan nyot jangan apa tuh mesin Pak Isap itu. Ada juga nang membari yang sudah rusak. Nasib. Pada gampangan sampai bohong, jar pulang. Siapa pulang? Nih bila putih-putih pakaian. Kami saban minggu 2 kali kena menjalankan mesin mematiin nyamuk di sini. Bubuhan pegawai rumah sakit dan pegawai penerima kesehatan.
jalan pada mesinnya. Jadi kada ada lagi karena anu badalah demam kada ada lagi. Nah, apa itu? Kompor pulang meledak kompor, bahkan lagi turun. Mulai di para lapangan situ, mesin memati baju, mesin apa motor apa, mau pemadam. Kadang banyak pot apian, pemadamnya rusak. Pemadamnya bagus, bajunya habis. Sama ya kalah. Sama mengujar abah yang terlala, ikamnya nak aja. Kada kau ditangguh. Mana parah, mana burit, sama arut non burit sama gandanya, jalan terlalu sama aja dah. Piang yang terjual, mana kepala, mana dahi, sebab longor melawannya. Jalan terlalu hendak kamari, sakula wargaan silaturahim, umaraminya lah. Datang kena hari pengajian sini suruh anu pemadihin si Ino kada mau disuruh membor ke sini. Sabtu tadi kada mau, mulai di rumah kada mau, capek ya. Aku ni apa ada terserah bos saja. Mengaran kenapa sesuruhan namanya jongos ayo aja jongos ke depan. Yang penting di orang pembacaan hari Sabtu menyenangkan Allah Ta'ala, menyenangkan Allah Ta'ala, bertaubat dari segala dosa, jangan sampai mati membawa dosa. Minta siapa itu nasihatnya, itu ada masing-masingnya, ada divisi utak berpikir. Merasa ada yang salah juga. Kalau ada yang salah paham, jadi bagi yang ini aja sih kalau nak mencukupi muha. Kalau enggak balas, nyawa nak menghiri. Urang sugih hendak menambah kesugihan lagi. Tulak pada rumah membawa barang dagangannya, emas intan dan lain-lain. Diandap di atas tunggangan ontanya, makanan, minuman, pakaian komplit, obat di atas itu ada. Berjalan ya. Pas tengah hari musim panas di negeri Arab, di tengah hutan pulang pasir, ada situ pohon kayu gono. Kada kawainya meneruskan perjalanan. Lalu singgah, begitu singgah belum sempat makan, belum sempat minum. Padahal banyak ada besangu, makanan ada besangu. Mata kalah baraba guring, bangun guring, tunggangannya hilang, lawan isi-isinya habis. Nangkai apa sakitnya hati, sakit mana pak? Lalu inya nekat mencari tunggangannya itu ke hadapan sampai ke puncak. Artinya puncak itu tahulah puncak gunung. Kadada ke belakang sampai ke puncak gunung kadada juga, ke kanan ke kiri itu juga. Lalu inya berniat, baik aku berbulit ke tempat asal aku guring, biar aku mati kelaparan daripada kesakitan hati lawan keuyuhan. Nangkai mapainya bulit itu berjalan, orang kelaparan, orang kehausan.
lawan sakit hati kada kali bayar apa basalingkangan mangga dulu yuk sampai ke tempat yang asal taguring limbahnya taguring bangun datang tunggangannya sakompletnya kada kurang apa-apa ayah apa imungnya gembiranya kada kawal di tender gembirana maka Allah Ta'ala apabila kita mau ampih mengerja dosa lebih-lebih lagi Tuhan gembira. Jadi mendak menggembirakan Tuhan tajuaan sudah mengerja dosa. Tahu aja di dosa sudah masak, udah tahu di dosa tahu aja berataan sudah. Tinggal ampihnya ya lagi lawan masih aja kerja. Dan banyak-banyak baca astagfirullah 1000 kali kada siang malam. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 1000. Lamun hikam toh mamasang unjun 1000 buting rasa kada diterima akal lamun kada ada sebuting-buting iwak nang matok ya kan rasanya rasa kada diterima akal lamun kada dipatok iwak 1000 masang unjun apalagi Tuhan berjanji menerima taubat Tuhan menerima taubat apalagi silin bepada dalam Quran kaitan sekali aja membaca tapi Tuhan menerima sama lawan sekali aja kita mengucap utang ulun bebas akan dijawab oleh orang nang mau utangi adalah utang kita lagi seumuran kita tak utang lagi karena udah dibebasakan jadi sekali aja Tuhan menerima taubat kita seumuran kada berdosa lagi apalagi rata-rata sebelum ulang astagfirullah 1000 sambungi pulang sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad 1000 siapa banyak selawat orang Nabi para banar duduk di higa Nabi kena hari kiamat jadi bapak banyakkan salawat aja sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad kawa 10.000 kali kawa lamun Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa habibika sallallahu wa ala alihi wa sallam nah sebutnya pun Allahumma shalli ala sayyidina salatan ya'tiqu ila qalbihi qalbi yamutu bi yasir sayyidina yazul ghaibi yanzur bi ruhi wa tawu shahidu bi jami'i dhati wa muhabbibu li muhabbina wa rafa'al hijab baini wa baina man ta'arafa insyaallah hendak baca 1000 bah tapacul gigi ya kan baca sallallahu alaihi Muhammad 1000 ya ada gampangan maka satu salawat 10 raman 1000 kali 10 nang kasih sayang Tuhan Allah jangan Allah kasih sayang min Tuhan aja tak kasih sayang orang kita Masya Allah udah kamu jangan mencari lagi disiden ambil aja tuh di dalam kamarku tak ada aja dolar mintu aja itu sudah sayang mentekan namin Tuhannya kada sayang nah kenapa aku berutang lah nih kamu Woi kan bapak beron aku lah jadi pikiran ada santai ini jadi pikiran dari Hujasidin ini sebagai tolak ukur benar aja. Tandanya taubat diterima Tuhan, kadusah muntung berucap. Geretek hati aja sudah dikabulkan Tuhan. Ada kita adalah muntung darah minta napa-napa. Belum aja kelihatan lagi hasilnya. Apalah mun dosa banyak banget bak uang.
nang paling berat benar kada merasa berdosa, itu nang paling berat. Penyakit nang paling berat merasa berdosa, merasa bersih, merasa suci, merasa ahli surga. Perasaan itu buruk benar. Ya kalau orang garing tak ada merasa penyakit di mata. Pohol batuk, ujar kawal bawa obat perang, itu apa jadi batuk pemanis. Kada merasa tuh bang, di mata periksa mun kada merasa, coba munnya merasa, lu periksa aja, ngek up ngaranna, ngek up, nah bupati Puan. Nah cek up ujar bupati, periksa semuanya. Masuk di dalam apa ngarannya itu, masuk di dalam apa ngarannya kapsul, apa ngarannya itu apa ismis. Yang kita periksa mulai kepala, itu kan penggulu, itu kan dada, parut. Apa ngarannya itu? Puan. Nah itu. Namanya model kayak itu dipuntalakan ke awak kita, ya tadi ingin menjalani. Kawan hendak melihat aku menjangok di muara lawangnya aja biru, kalau gampang dingin benar. Ada petugasnya itu, memang orang situ juga sudah nyoba baju plastik, kada apa-apa. Humak bajunya kita makan, laju benar putarnya sana. Nah, pakamarannya nih kan. Ingat dia apa? Nah, bukan anak ada sekolah ahlinya sini. Pemeriksaan apa masak di Surabaya sudah apa tak? Kali ingat apa namanya itu? Nah, karena kita itu khawatir, jangan-jangan gara-gara darah tinggi lalu ada kerusakan saraf di kepala. Nah, jadi diperiksa situ. Jangan-jangan gara-gara darah tinggi jantung kita misalnya ada gangguan. Sampai ada orang wah ini orang ketakutan antara jantung kalau bina ada tersumbat macam-macam. Wani 5 juta bayar memasang kateter ngarannya. Masukkan di sini nah pembuluh darah sampai ke jantung. Kali-kalikan di TV ada penyumbatan situ, ada darah baku dan sebagainya. Hanya karena dia obatinya lain pulang. Memasang kateternya itu mengetahui kalau benar ada apa penyumbatan jantung 5 juta rupiah. Lamunnya diobati ada nang obat. Nah operasi tahulah nang pintangan sumbatan tadi ditatak. Pembuluh darahnya itu ditatak dibuang lah, namanya di situ buntu. Lalu pembuluh darah yang di batas kita ini ditatak, disambungkan ke bujurnya tadi, sambung. Model cacing itu disambung di sana. Nah, coba 50% berhasil, 50% mati. Munnya berhasil berapa? Sebuting M bayarannya semalian. Jadi anggota tubuh kita atau satu organ tubuh kita sehalus apapun larang benar harganya. Sesudah kita dapat penyakit di pintangan situ hanya tahu harganya. Kayak aku nih, harganya ginjal nang 2 larang. Sudah berapa tahun aku berobat, berapa duit banyak habis, belum baik aja lagi. Nah, diponis pulang seumur hidup cuci darah 2 kali seminggu dan mungkin akan 3 kali seminggu dan mungkin bisa saban hari. Ginjal benar aja, kada gampangan.
harganya itu kada gampang. Namun orang kada sakit apa-apanya kada tahu di harganya diri. Apalagi harga iman dan Islam. Lamun kada Islam, kada beriman, langsung masuk neraka, ada keluar lagi. Kan rugi benar kah? Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha fatat abwabuha wa qala khazanatuha lam yatikum rusulun minkum yaqussun 'alaikum ayati wa wa yunzirunakum biqawlikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul 'adzabi 'ala ila qalu abwaab jahannam khalqa fiha bisa matwal mutakabbirin. Orang nang takabburna kah mendagui masuk neraka langsung kada keluar lagi. Hanya takabur sebiji aja. Apalagi takabur ada, ujub ada, sum'ah ada, hubbut tasaddur fil majalis ada, hubbul madah ada, su'udzan ada, pamarah ada, bakhil ada, tomak, sarakah, macam-macam lalu banyak betul. Kada sampat berobat penyakit hati. Jangan berobat mengetahui penyakit dalam hati seorang aja belum lagi. Mengaji aja tapi lain kitabnya. Nang jurusan bubuhan penyakit hati itu kada dibaca. Jurusannya nang jurusan cagar jadi pangulu, jadi kodil kudot, macam-macam itu jurusan ke sana. Kadang jurusan supaya menghatallah biqalbin salim. Kitabnya. Namun kita sadar. Jadi sambil bagamat ya sudah wah ini alih-alih ya pulang nang dipikir-pikirkan tentang masalah nang nih kekotoran nang di dalam hati kita. Seperti takabur tadi, arti takabur kadang mau menerima nang bujur. Malah menyampaikan nang bujur di sarikinya. Kita bulikilah 20 sifat nang wajib bagi Allah Ta'ala dan kita wajib percaya. Pertama, wujud. Amalannya ingat kepada Allah di dalam tiap apapun sesuatu. Maksudnya apabila melihat sesuatu ingat lawan yang menciptakannya. Mendengar sesuatu ingat lawan yang menciptakan yang didengar itu. Demikian yang dipakai, dimakan, diminum, dirasa. Demikianlah amalannya ini dengan ingatan. Jadi kita harus ada tafakkurnya itu. Lamunnya kada dijaga, lengah, munnya lengah kada ta'amalakan untuk kesempurnaan ma'rifat sifat wujud. Adapun kidam sekira sempurna ma'rifat, jangan lagi kita bersedih hati. Hendaklah bersyukur senantiasa kepada Allah. Sebab kidam itu Tuhan kada berpermulaan. Kita asalnya kada ada. Lalu nang mengadakan bukan kurang barangan, nang menciptakan Allah. Karena Allah menciptakan kita imong, kita gembira. Lawan Allah nang menciptakan itu jangan lagi sakit hati, jangan lagi artinya sakit duka cita, apalagi nang ujar orang ini stres. Nang jadi stres itu kada ingat di kidam tu bang. Munnya mantap di kidam sini amalannya jangan sakit hati, kada lagi stres itu. Kada lagi. Jadi ilmu tauhid ini memang menguntungkan benar lawan kita. Idam bako Tuhan kekal, kita cagarnya mati. Lalu ampi mengarja dosa. Istighfar banyak lan taubat. Amalannya bako. Begitu bilang kiam apa kamu? Ujur kita bako mukhalafah dari hawadis. Tuhan menyalahi bagi segala yang baru. Amalannya banyak membaca tasbih.
Nah, itu. Ikam tahukah dunia ini tanah 7 lapis. Andai kata nang 7 ini diurat mintuna salapis 2, 3, 4, 5, 6, 7 dijadikan salapis saja itu 7 berapa gonolnya sudah luasnya luar biasa lah. Lalu dianggaplah ke langitnya 7 pulang dimintuakan, maka seakan-akan si bumi ini lawan langit tadi adalah utas dianggap di atas gunung. Halus benar bumi lawan langit dan luas langit. Langit nang 7, bumi nang 7 diurai jadi satu, dianggap di aras, ada di kursi, dianggap di kursi, ngara ada di atas kursi, ngara di atas ada kursi di atas langit. Sama aja seperti utas dianggap di atas gunung, pucuk gunung. Daripada gananya kursi, wasi'a kursiyus samawati wal ardo. Tawa mengandung bumi dan langit, si kursi itu wasi'a kursiyus samawati wal ardo. Kemudian bumi 7, langit 7, kursi tadi pulang dijadikan satu. Maka apa? Lebar benar dibuat dalam aras seperti kalingking dianggap di atas pucuk gunung. Kebesarannya aras luar biasa. Lalu aras itu nang membawanya malaikat dengan kepala dijunjungnya 4 puncuk aras, situ sikung, nah dijunjungnya itu ibadatnya menjunjung aras Tuhan. Lamunnya kauyuhan sikung dilapasnya guguram, aras tadi gugur ke kursi gugur ke langit gugur ke bumi, mati yang jus-jus. Apa ikan? Ya. Apa saja malaikatnya, padahal malaikat itu makan kada, minum kada, guring kada. Bakal apa jadi kuat banget aja angkat itu hajin besotek morpen, maginnya kada tahu di morpen. Han kuat aja yang bawa itu. Apa amalannya? Nah, ini amalannya biar pada pembayaran lah peraya. Membaca subhanallah itu aja amalannya. Limbahnya mulai mengangkat subhanallah, tak angkat. Asalnya ada subhanallah juga. Ayo pang kegawaian ya kita. Tak ada awal bampa-bampa teman-teman peribahasanya. Mbaknya suruh baca subhanallah, maka rasanya itu hampul banget. Rasanya mereka tuh hampul aja. Mudahan aja pang jangan dulak lah nang bahampat ini munnya dulak 2 ikung jabuk dulak istirahatnya dulu ya merengan langitnya baikkan. Tapi lamun sudah kena kiamat hari ini belum lagi kiamat ditambah Tuhan pulang nang jadi tihangnya malaikat 2 pulang 4 jadi berapa? 8 wa yahmilu arsya rabbika yawma idzin thamaniyah dalam Quran itu hari kiamat nang membawanya si aras Tuhan itu 8. Wah ini 4 saja. Amalannya subhanallah. Jadi mun kita banyak baca subhanallah dengan ikhlas, maka sabar kita kuat, ridho kita kuat, syukur kita kuat, qanaah kuat, dan segala-galanya kuat. Menahan marah kuat. Mun orang kurang membaca subhanallah, panyarikan benar kada kau menahan marah. Nah, di mapalah menjunjung lamun sorongnya sudah sakit kepalanya ibak lawan
bisul mapanak menjonjong ada kawanana ya jeung istilah robinian ka guru ya tulung nasihati ulun aja napa ja kepala ulun hibak lawan samut karangga sakalinya kebanyakan urusan pikiran jadi malah bersamut kepala jadi jar guru sekiranya nyaman sarangnya aja dibuangi sarang samutnya itu dibuangi hilangannya ada lagi ya mensarangnya masih ada aja lagi tetap nyamuknya samutnya nih tak bakar raut migot di kepala tasbihlah qiyamuhu binafsih Allah berdiri sendirinya maksudnya Tuhan sugih dan kada bahagia itu qiyamuhu binafsih kalau kena berdiri sendirinya jar jadi Tuhan itu jar kada dipingkuti model kayak anak berdiri solongan cucu kok sudah bisa berjalan sendiri ya kada mintu bang berdiri sendirinya itu sugih kada bahagia dalilnya innallaha ghaniyun 'anil 'alamin bahwa macam apa kita mun bisi Tuhan tak saling sugihan dan sidin sugihnya itu kada gasan sidin ini ingat-ingatlah kasugihan sidin itu gasan kita bukan gasan sidin maka itu Allah Ta'ala lalu amalannya setiap apapun yang kita perlukan bapadah meminta lawan Tuhan bapadah meminta lawan Tuhan nyasidin yang bisi ilmu duit pangkat sidin kereng bisi minta lawan sidin lamun minta ka lain nang lain unda gim kada maju jinya jadi lamun kita bisi Tuhan minta ka lain luput gawian sudah nang ngaranna kieu mohon itu kada tahamalatan lalu kada sempurna ma'rifatnya sudah dikisahkan kalau Nabi Musa sakit gigi ya Allah ulun sakit gigi ujar orang kampung sakit gigi sakit pada beranak ya kelak sakit beranak satu mata aja banyak keluar anak karena 40 hari cari ulang unggur-unggurnya sakit gigi ya Allah ada kau makan minum guring ada kau orang makan derajat liga menyembur lawan banyuwangan sakit gigi dari sakit pada depan jadi jatuhan Musa sakit gigi kenyawa inggih tuna umpai kakek bahasa kita sini dicabut lalu akarnya itu na dimamah-mamahakan di bintangan gigi nang sakit kada inggih turunnya ambil umpai kakek dibalasi lalu nang bintangan akarnya dari dimamah-mamahakan baik Tuhan yang menyembuhkan lawas sakit pulang gigi anda bisa bubulik lah sakit gigi ini bubulik bisa apalagi nang minum es pulang bulik pulang namanya es dikinum renyot pulang kacang dimakan giginya udah berlobang renyot ingat Nabi Musa semalam aku sakit gigi dikunyah-kunyah lawan apa kumpai teke baik mengingat akan itu aja ambil kumpainya andak dari mama bapangan sakit lu lapor Tuhan ya Allah semalam baik nang gue ini bertambah sakitnya puja Tuhan nang semalam lapor nang ini kata
Itu sudah dikesahkan jiwa itu dia mohon melapor lawan Tuhan. Jaga sakit benar pinggang kayak aku lah selawas nang kada mau bekamih ini lalu ditarik anu banyu nang di awak seminggu 2 kali itu lah remes lawan sananya ditarik ajaib juga lah kalau sanayan Selasa Arba 2 hari lah Kamis kan cuci pulang. Nang 2 hari ini banyu di awal waktu ikan tahu lah asal 65 jadi 72 berapa? 72 potong 65. Hah? 7 kan? Nah 2 hari maka 7 liter. Padahal minum banyunya 2 cangkir aja sehari semalam. Di mana banyak itu? Sekalinya ginjal gitu, sudah mati, kedua-duanya mati, ginjalnya lalu kan bagus lagi, udah rusak sudah keduanya ngapa lagi? Jadi buang ini lawan masen 7. Ujar dokter, hendak minum obat, minum banyak. Lamun makan nasi sup jangan lagi minum banyu nang di sup itu sudah ada aja banyak supaya jangan banyak ketuyuk banyu di awal lamun sup jadinya kada banyu kau aja minum banyak sedikit-dikit kibat untuk makan dan ya puasa geli adalah sup kada bebanyu asal ganti juga puasa harganya dokter kalau lah dokternya kada tahu bang matinya ada sup kali ini wallah subhanahu wa ta'ala alam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل مرض وداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.